ami diyegor gunor gunor hoda ami sunibong. Ei agenda gunor je amar uddeccho age, sei uddecchoni tarar monor hodani huli hobatte mui hojoli gurim Bulungsuri ba Karlui Branch YC President ore, amar Dangu Kaladon Babu, mui tare hojoli gorong diyegor hoda, tar mono hodani hobalitte. Patturu turu. Hello, hello. Te somoy bo yo hom. Bekkunore ekku loge ecche ei joint meeting-or se somoyot ju ju janenei mui amar Bulongsurir je tembangani amar je oye, mui tomare badi guri bangi hoi jang. Te amar do patte mui dibe option-o bepare hom, zone banana aro amar je zone conference-o se bepare dino hoda bana hom, bagi do AOB bepare no hom. Te amar do ei bej guri ekkene den adamor target neja neji oye zonno, senottei tumiyo mago, te amiyo magi. Te magile do dogan adame je no pebong, pebonge bana ekkan adame. Senottei mui Ajasora 1 nombor branch wise idu hojoli gorim, ba tumi mago, magene judi pode oi, amiyo je tomare support guribong, te ami magibong, ami judi magine pedi oi, te mui toma idu mor sidu morottun sit digol hojoli gorim, tumiyo amare support diba biline. Te se poredi mui aro badi guri hobatte jem, amar zone conference-o belai. Te sen olode jokke election season-or poredi ami ikko dangor guri joint meeting dakkun zone-e, sokke jeye, sokke goda temmang oyede, lottery system-e jora guri temmang goda gujuro jeye. Te lottery no onei, president une bej guri hugu dulo yendi support gocchon, senottei sen goda lottery ono pore sindiyo oye, pela oye, border area-t. Te sengiri sen seni aro sport-o bepare bile mui makkonge sport-o ole amare deuk ejette bojor, first sport-o. Honde jeredi senokke hode hode de gora gori gotte, seno bile no obo, lottery gora ok, senokke guri sen lottery system-e oi jeye, borolok pei jeye. Senotte sibe ingile borolok soli jebogoi, aja gorong. Te sen jogen goda den ham sit gelo, temmanggo loi oi, te next time bile obo monot dukko no guri, Bulongsurit hamakkai second zonal conference-o pela obo, sendokke guri hoda elo. Te hoda thanar poredi sen do sit jeye, ene ene jade hoyek mas jade conference-o hubu dule pocche. Siduyo amar president sab dagi hoyonde, bile ejette barot hamakkai Bulungsuri obo, tara judi accept no oide oi, Ajasora, ei den adamo bare hono hitte tola no obo. Sendokke gurinei se conference-ot o, hugu dule conference-ot hobulo oye. Senotte ikkine mui do idu amar je hiju aju temmang sole adamot, temmang gora oye, senotte mui ejo ekkena iye guri tara mujungeyo somoy age henette mui ejo hagoje pottore ba ejo samil no dong. No magong goi di ai. Ejo ektal somoy age. Hette ole 2026-ot te obo goi, puyo ejo bidi jebar hoyek mas age. Hono pottomot no obode aro 2026-ot, senotte mui ekkena iye guri agong. Bacche agonge ai somoy bo ejok ejok guri je guribong. Senotte mui je toma idu Ajasorar ba branch YCA ecche adam paralle idu mui amar adamo hoda hoi jang, hintu sen do ama idu ikkine raji oi age. Te senottei tumi monot dukko no goccho je hai guri agi, ama idu oleyo je toma idu oi para, toma idu oleyo je ama idu oi para. Senottei siduyo Jokkene conference-ot huguduli hoye hoye de olode te Bulungsuri bile conference pele dong hi buju. Pottomot mottun piju gocchon. Mui honge ami no pelebong. Ajasora du. Ajasora hoyede Bulungsurire du. Jeredi ami hoide obo. Ami judi pelana no ole je Ajasora obo. Senotte je senokkori oi age, te amar ikkine temmange goda mille hinette, ikkine ami Bulungsuri idu pelebatte amar jono idu ekkan report dibelotte, hiju bacche age hine dino tangorite ekkena hiju hamot lagi age. Senotte je mone gorong Bulungsuri ami je pelebong, senokke dharona loi loi oye, hintu tara mujunge ejo bangi no hoyedi, no hoyedi, maga no jedi ai. Hintu do somoy bo age hine. Hoda ole ittur, te bego sejedi aro mo pijedi hobar agon bekkunore, ekku bojore jidukko ecche ei joint meeting-ot mille bekkunore juju janenei mo hodagan iyot dujei dilung. Otali patturu turu amar Karlui One Branch YC President Kaladon Babu, te ta hodani je ijebe holo, taiyo ebot jodi Ajasora One-ot jodi jonno jodi oide oi, taiyo support guribo, huji obo. Ar tara iyot jodi oide oi, branch YC Ajasora One-ore ba Ajasora 1, 2, 3-re taiyo hojoli guri jeyede ole tarare support guribitti. Sei loge aro je conference-o tara iyot confirm obo, mone gorong. Te ejette conference-o hoyto sot hamot ittuno jehetu hai hure dagadakki guri age, judi hamot judi proyojon judi porede oi, volunteer Ajasora 1, 2, 3-tun tarattun iben mui akbare hojoli guri them. Sinikke judi jokke conference guri volunteer ijebe judi parle ekka sahajjo sombol sindiyo dibe loitte. Te senotte otali patturu turu, badi guri gucche mucche guri ta hodani duri tulli.